Assalamu alaikum. Duniyai hoóde ennattún human right din hoóre. Duniyar mazé word uggwá bair óiye, nam naki human right. Kintu word uggwá asé, duniyai hoóde ennattún human right hoóde cícgan hazi giyói. Hé, human right din asé, fottí decór, fottí koumolla human right hoóde yián dahá za. Kintu Rohingyalla human right hoóde yián nái. Kiyá? Rohingyalla ekkán no tákito. Aiccá, tóile aijja añára sai. Añár gór kanot zodi cánti feren hoódde óile, añára arekkán górot zaiyóre honó ottór mazé táki fallám asé. Aijja añára Bormar decót enlanot bifodot foijjí. Bifodot foronor zoriya kessú manúic Malaysia giyé, ar kessú manúic India giyé, ar kessú manúic Bangladecót aiccé. Tóile ze hodún manúic Malaysia giyé de, kiyólla hoilé musolman dec, añára cánti faiyum, en hoiyóre kessú manúic Malaysia giyé de asé. Tóile Malaysiar mazé yián to hoyek bosór age, 6-7 bosór age, hodún hodún manúicoré dóriyóre ziyólor mazé gólai diyé. Tóile ziyólor mazé gólaiyóre aijja 8 bosór, 7 bosór, endilla endilla eri dibar honó hotá tará nái. Tóile aijja zodi añárar decór mazé añára cánti faitam, Rohingyar decór mazé zodi Rohingya cánti faito, honó ottór mazé ar zonor decór mazé no zaito. Bifodot foriyóre aijja arekkán decót giyé bóli onora dóriyóre zindigi bór ziyól mari diyé de asé. Besaraindóttu honó future nái, honó ekkán plan nái, keéngorí eri dibo hoódde hotá no hoó. Ei hísabe beca beci fuaindór maa baf ókkol, bái boin ókkol hañdar adá goródde asé. Ei hísabe human right or babote hodún beci beci manúic ókkole ham goródde dahá za. Zemon añára Rohingyar bútore yó en en hodún manúic asé, ze manúic ín fottí decór mazé zai fare. Beci beci lidar ókkol asé Rohingyalla ham goródde. Kom az kom onora kintu kessú kessú maincé ziín niki bifodot asé, beca beci Rohingya hodún, zeén niki Bangladecót, Malaysia, India, aró bout decór mazé asé. Tóile onora tarálla kessú báfa sinta goríyóre ítarar future ganolla báfiba bóli acá gorí. Assalamu alaikum.